Et muss een dem Här Minister Oetjen eppes loossen, e kann immens gutt ofschreiwen. Säi Projet de loi, deposéiert de 24 Mee 2016, definéiert d'Déier als être vivant non humain doué de sensibilité. Krëtjëft, hunn ech geduecht, dat doten hues der schonn iergendwou eng Kéier gelies. An dunn hunn ech nogekuckt, a richteg, an der adr hirer Proposition de loi vum 13.10.2015 steet dach net tatsächlech, d'Déier misst definéiert ginn als être vivant doué de sensibilité dont la dignité doit être reconnue. Dat war déi Proposition de, dat war déi Proposition de loi, déi mer gemaach hunn zur Modifikatioun vum Code civil, fir datt do d'Déier net méi soll als reng Saach ugesi ginn. Firwat déi Proposition de loi, aviséiert vum Conseil d'État, net zesumme mat dësem Projet de loi traitéiert gouf, erschléisst sech mir genau sou wéineg ewéi d'Fro, firwat der adr hir Propositioun d'Verfassung ze änneren, eis Proposition de révision 68 89, och vum 13 Oktober 2015, net och haut ofgestëmmt gëtt, well anscheinend besteet jo och do breede Konsens iwwer deen Text, wou mer gefuerdert hunn, De Staat reconnaît aux animaux le statut d'êtres vivants doués de sensibilité et veille à protéger leur dignité et leur bien-être. Zesumme wieren déi dräi Texter en nach méi staarkt Zeeche gewiescht, wéi eescht dës Chamber den Déiereschutz hëlt. An och de Staatsrot huet an sengem Avis monéiert, datt de Code civil net ugepasst gëtt an datt do d'Déieren nach ëmmer als eng reng Saach definéiert sinn. Lo zum Fong vun der Saach, Ech menge kee vun eis ass dergéint, datt d'Déierequälerei wesentlech méi streng a méi adequat an Zukunft bestrooft gëtt. All zesumme kënne mer deene Leit, déi Dag fir Dag schaffen zum Wuel vun den Déieren, sief dat Pompjeeë, Polizisten, Benevoller, Déiereschutz an esou weider an esou fort, guer net genuch Merci soen. Wa mer an dësem Kontext u grujeleg Biller denken, da kommen oft déi schrecklech Biller vun der Massendéierenhaltung, an et ass hei e puermol ugeschwat ginn, kommen engem an de Sënn. Eng aartgerecht Déierenhaltung ass déi eenzeg Méiglechkeet fir Déieren, déi geziicht, gehale ginn, fir eiser Ernährung ze déngen, e wierdegt Liewen ze garantéieren. An hei leet d'Chambre de l'Agriculture an hirem Avis de Fanger op d'Wonn. De Fleeschpräis ass einfach lächerlech niddreg. Am Moment kritt e Bauer fir ee Kilo Schwéngefleesch een Euro 42. Wéi soll esou e Präis engem Betrib d'Iwwerliewe garantéieren, ouni ze schwätze vun de Méikäschten an der Mannerproduktioun, déi zum Beispill eng aartgerecht Fräilandhaltung nécessairement géif mat sech bréngen? An hei musse mer eis all froen, Si mir als Konsumente bereet, de Präis ze bezuelen fir Fleesch aus aartgerechter Haltung? A si mir als Politik bereet, aartgerecht Haltung ze promouvéieren an och ze subventionéieren? Dann eng Fro, déi ech mer gestallt hunn, Gëtt et aartgerecht Schluechten? Déiere kann een net doutheemelen. Wat mer awer kënne maachen, ass, dem Déier onnéidege Stress net auszesetzen. En Heilandrand, wat op der Wiss aartgerecht op d'Welt koum, nimools e Stall, geschweigs dann e Camion vu banne gesinn huet, fir dat ze zwéngen, agefaangen, eventuell betäubt, agespaart, transportéiert ze ginn an e Schluechthaus, dat ass net Aartgerecht Hofschlachtung sollt also promovéiert, vereinfacht, wa méiglech och subventionéiert ginn an och d'Kooperatioun tëschent Bauerebetriber, déi sech op enger Plaz esou Installatioune schafen, sollt onbedéngt gefördert ginn. Och dat ass Déiereschutz, och dat ass Respekt virum Liewen. En allerlescht Wuert, 't ass ugeschwat gi vum Cécile Hemmen, dankenswäerterweis, Déierenasyler kréien, wéi et richteg gesot huet, oft Déieren zougewisen, déi mësshandelt ginn, déi net richteg gehale ginn. An da musse se Méint an oft jorelaang waarden, kënnen net adoptéiert ginn, bis endlech een Uerteel virläit. An hei musse mer eis einfach emol Virstellen, datt e mësshandelten Hond, dee villäicht eng Liewenserwaardung huet vun 8 oder vun 10 oder vun 12 Joer, eng ganz aner Opfaassung huet vun der Zäit wéi eis Bürokraten an eis Justiz. An hei, denken ech, brauche mer dringendst Procédures d'urgence, fir deem dote Mësstand Einhalt ze gebidden a fir ze erlaben, datt déi doten Déieren, datt deenen hiert Leide verkierzt gëtt, datt se schnell kënnen adoptéiert ginn. Aartgerecht gehalen an ofgeriichten Hënn kënnen och ni nëmmen duerch hir Rass geféierlech sinn. Mee doriwwer schwätze mer da muer mat de Petitionären zur Fro vun de Lëschtenhënn. A well esou vill schéin Zitater komm sinn, erlaabt mer ausnamsweis och een ze bréngen, an zwar vum Albert Schweitzer, Ich bin Leben, das leben will, inmitten von Leben, das leben will, sot hien 1923. An dat Liewen ze respektéieren, duerfir steet meng Partei, duerfir steet d'ADR zu 100 Prozent, fir den Déier, fir d'Déieren, ma och fir de Mënsch.